Jau trešo gadu Latgalī iergeļu svātki. Koncerti notiks no 20. jūļa līdz 5. augustam Stierņīņī, Aglūnā, Prezmā, Korsavā, Borkovā ir Rieziknī, kur noslēguma koncertā skaņās latgaļīšu komponistu iergeļu mūzika. Video projekcija redzēsit iergeļnīku spieļi tilplānā. Festivāla īpašo vīšņa Latvijas Nacionālos operas solista Īva Parša. Latgaļis iergeļu dīnu ītvarūs tiks vokti zīdojumi viesturiskūs Prezmas bažnieces iergeļu restaurācijai. Iz tikšanūs Latgaļis zilu vazaru zemis divnumūs!